Komeche'i tsi weny k'uxbijin ni'añobi tipañmil Dios tsi k'äkojach bä iyalobil. Majkejach mi'ñob iyalobil ma añik mi'sajtiel mi'tia i'kuxtilel mach bä añik mi'jilel. Kome Dios ma añik tsi'chokotilel iyalobil tipañmil cha mi'yotsan titiojmulil, tsi'chokotilel cha mi'tia i'kuxtilel mach bä añik mi'jilel. Ti'ili ora Jesucristo añumen ti 1000 millones xkän ti'año tsa bä i'tsajkayob. Tichün p'el evangelio mi'tsiktiesa'an i'kuxtilel nixñob ti'año tsa bä i'ñopoyob Dios. Tiyambo evangelio tia k'exel mi'sub, pero alajaläch bajcha tsa ujti ti Lucas. Che bä tsa'kña'tia titioj isujmlel chuki tsa ujti ti i'kajibal tsa'kña'tia kts'ibubeñet uts'at bä Teófilo. Boli kts'ibubeñet cha'añ ma' weny kän isujmlel. Che tiyorälel Augusto César ñuk bä yumäl ti Roma, yik'ot Herodes rey ti Judea, Dios tsi'chokomajlel ángel Gabriel ti jump'el tijejklum ti Nazaret cha mi'jula'tian tsiji bä xch'ok ik'aba' María. Jini ángel tsi'sube María: Mach achalen bä k'eny, kome Dios boli k'elet, mikaj akäntiañ aläl, mikaj awotsbeñ ik'aba' Jesús. ¿Bajche mi'yujtiel jini, che ma añik wiñik i'k'ot? Jini Espíritu mikaj imoset, jini aläl ñuk mikaj ik'ejlel titiojlel wiñikob ixikob. María tsa'majli ti Judea cha mi'jula'tian Elisabet. Elisabet kän tibili cha'añ aläl but'iul ti Espíritu Santo. Elisabet tsi'sube María: Mikaj isujbel ti ñuk jini aläl, tsa'ochi ti'añ tijkchikiñ, jini aläl kän tibül bä kcha'añ, süts ti'ñijka' ibüj cha'añ itijikñiyel. Tiyikña kch'ujlel cha'añ Dios xkoltiayak cha'añ. Ti'ili ora mikaj k'ejlel ti uts'at, kome Dios tsi'yajkayoñ. Ti jin bä ora tsi'chale mandar Augusto César cha miyik'ob tiojoñel wiñikob ti pejtilel lum. Tsiyik'äyob tiojoñel ñaxan che gobernador jini Cirenio ya' ti Siria. Ti pejtilel tsa'letsiyob majlel ti tijejklum tiak ba'chukbil ik'aba' itiat iña' cha miyik'ob tiojoñel. José yik'ot María tsa'majliyob ti Belén ti Judea cha miyik'ob tiojoñel. Ma añik tsa'mejli'tiajob lugar ti Belén, kojach tsa'mejli'tiajob lugar ti buk'ujib aläk'äl. Ti jini jach bä lum läk'äl an xkäntiaj tinime' boli käntiañob itinime' che ti'ak'älel. Tsa'tsikti iyángel akyum ba'añob. Iñuklel akyum tsi'päsä isäklel ti joytilel ba'añob. Sajmäl ti tijejklum David, tsi'yila pañimil jini xkoltiaya, jiñäch Cristo lakyum. בעיר דוד מושיע, אשר הוא המשיח האדון. Ti ora jach tsa'majli ik'elob jini aläl ñolol ti buk'ujib aläk'äl. Jiñobüch tsa bä iñaxan subüyob jini went'ian cha'añ jini tsiji bä xch'ok yik'ot jini xkoltiaya. Ti wajxükp'el k'iñ María yik'ot José tsipäyiyob majlel aläl ti Jerusalén cha mi'tsepbentiel ipächülel. Tsa'otsübenti ik'aba' Jesús. Ti Jerusalén an juntikil wiñik ik'aba' Simeón, tioj ipus ik'al. Jini Espíritu tsi'sube maxtio añik mi'chimel jintio mik'el Cristo jini yajkäbil bä. Simeón tsi'yälä: La'i xchimikoñ ti ñüch'tilel kpus ik'al. Kome tsa'i xk'ele xkoltiaya aläl yajkäbil bä ti Dios lak'ejlik ti ñuk. Lak'ejliket la tyi ñuk tyi la cha'tyiklel. Chebü tsa'u tyi 'melo' ba che miyül tyi mandar lakyum, tsa'su tyi yo'majlel tyi Nazaret. Chebü tsa'ts'ük tyi 10 ja', María yik'oty José tsipü yiyo'majlel tyi Jerusalén cha'an ik'iñilel Pascua. Pero chebü tsa'su tyi yob tyi yotyot, Jesús tsa'küle tyi Jerusalén. José yik'oty María tsi'loña'tyayob woli isujtyelob yik'oty motyokñabü ipi'ülob. Tsa'cha'majliyob tyi Jerusalén cha'an misüklañob. Tyi yuxp'elek'in tsi'tyajüyob buchul tyi templo yik'oty xküntyesaj mandarob. Woli iñich'tyebeñob ity'an, woli yotzañ ik'ajtyibal ja'el. Tsa'tyosajtyiyob ipusik'al jiñi tsabü iñich'tyebeyob ity'an, kome kabül'iña'tyibal. María tsi'sube: Kalo'bil, chukot tsa'mele ba che iliyi, jiña'tyat yik'oty joñon ch'iye molojon tsaksüklaet lojoñ. ¿Mach ba lagujilik wersa yo mikmelbeñ iyet'yelktyat? Tsa'jubimajlel Jesús yik'otyob tyi Nazaret. Tsa'p'oli'iña'tyibal Jesús yik'oty iyutslel ipusik'al tyi iwuty Dios yik'oty tyi iwuty wiñikob. 1 cheba che jiñi Evangelio tyi Lucas, jiñich ikuxtyilel Jesús. Tyi 5 ja' tyi iyet'tyel jiñi gobernador tyi Tiberio, Pilato gobernador tyi Judea, Herodes yumül tyi Galilea, Anás yik'o Caifás ñukbü motyomajob. Tsa'tyili ity'an Dios ba'an Juan tyi jocholbü lum. Tsa'ñumi Juan tyi subty'an tyi pejtyilel lumtyak tyi ijoytyilel Jordán. Tsi'sube wiñikob xixikob cha'an mi'küyob imul, cha'an mich'ümob ja' cha'an mi'ñusubentyielob imul. Cheba che ts'ijubil tyi jun xalty'an Isaías: Jun tyikil wiñik michalenkk'anbü ty'an tyi jocholbü lum: Chajpanlüñ ibijlel lakyum, pütyi lamajlel jiñi mukubi. Jiñi k'omoltyakbü yik'oty jiñi bujbutyül yik'oty jiñi xoyoltyakbü bi mikaj ityo'an. Jiñi bulubü xelbü bi mikaj ilu' tyo'an. P'ejtyile pañemil mikaj ik'elob jiñi xkoltyaya mubü kaj ichoktyilel Dios. Iyalobilet laxk'üñiñe. Jiñi wiñikob xixikob tsik'ajtyiyob, xuki yo mikmel lojoñ. Juan tsi'ja'k'ü: Jiñi ambü icha'p'el ibujk, la iyik'eñ jiñi machbü añik icha'an. Jiñi ambü we'el, yo miyik'eñ yambü. Jiñi xch'üm tyojoñel tsik'ajtyiyob: Maestro, ¿chuki yo mikmel lojoñ? Mach yo mikñumeñ milak'ajtyiñ tyojoñel cheba che subibilet la. Jiñi soldadojob ja'el tsik'ajtyiyob: ¿Jixkujoño lojoñ chuki yo mikmel lojoñ? Mach milachilbeñ ityak'in wiñik me jun tyikilik. Mach milapük' tyi mulil. Yom contentojet la yik'oty ityojo lawet'tyel. Pejtyile wiñikob xixikob tsiyülüyob: ¿Jin ba Cristo jiñi Juan? cheob. Juan tsi'subeyob: Joñoñ mikük'eñet la ch'üm ja' tyi ja'. Pero tyaltyo jiñi ñumeñ p'ütyülbü ba che oñ. Mach ñukoñik cha'an miktyikbeñ ich'ajñal ixüñüb. Jiñich mubü kaj iyik'eñet la lach'üm Ch'ujulubü Espíritu yik'oty k'ajk, añ iwejlüjüb tyi ik'üb, mikaj iwejlañ iyajñib trigo, mikaj iloty jiñi trigo tyi iyotlel, mikaj ipulbeñ isu tyi k'ajk machbü yujilik yajpel tyi pejtyilel ora. Tsa jubi jiñi Ch'ujulva Espíritu bañ Jesús che yilal bajchex ujkutz. Tsa tiri tyan ch'oyolva tyi panchañ. Jachetty kalobiletty mubujk'uxbiñ. Weñu ts'aty mijk'eletty. Lujump'el ichak'al ijabilel Jesús cheva tsi'tye che iye'tyel. But'yul tyi Ch'ujulva Espíritu. Tsi'kuyu Jordán ja', jiñi Espíritu tsi'puyu majlel tyi jocholva lum. Chak'al k'in ya'an tsa ilubenty pusik'al. Mañik chuki tsi'k'uxu tyi jiñi k'intyak. Jiñi xi'ba tsi'sube Jesús: Miyalobilet Dios suben ilixajlel chañ mipüntyel tyiwa. Jesús tsi'jak'u: Ts'ijbubil, mach tyi wajekaty kuxul wiñi kox ixiko, pero tyi pej tyi let'yan ch'oyolva tyi Dios. Jiñi xi'ba tsi'sube Jesús: Mikaj kük'eñety pej tyi le'iliyi p'ütyülel yik'oty kñuklel. Laj ak'ebilon tyi cuenta. Muk'ik'añuk chokoñ abü ach'uj tyi sañoñ, achañ xmi majlel tyi pejtyülel. Lok'eñ tyi ktyojlel, Satanás, kome ts'ijbubil, yoma ach'ujtyesañ ayum Dios, ko jach jiñi yoma ayumañ. Jiñi xi'ba tsi'puyu majlel Jesús tyi Jerusalén. Tsi'wa' choko tyi ijol templo tsi'sube: Miyalobilet Dios choko jubel abü, kome ts'ijbubil mikaj isubeñob iángelob, mikaj ichuket tyi ik'üb ame ajats'awok tyi xajlel. Albilix jiñi tyan, mach yomik mawiluben ipusik'al ayum Dios. Tsa majli Jesús tyi Nazaret yaba tsa koli. Cheva tsa ochi tyi tyejklum tsiyük'eyob iyutslel ityan jiñi wiñikob. Jesús tsisube alüx ch'ok: ¿Bajche awilal? Uts'aty Jesús. Tsa ochi tyi sinagoga tyi k'iñilel k'aj'oj che bajche ityilel. Tsa ak'entyi ijun x'altyan Isaías chañ mipejkañ. Añi yEspíritu Lakyum tyi kpusik'al. Tsiyajkayon chañ miksubeñob wentyan p'ump'uñob. Tsichokoyon tyilel chañ milajmel ich'ijyemlel jiñi ch'ijyemob. Chañ miksubeñob lok'el jiñi ñup'ulob. Chañ mik'otyelob iwut jiñi xpots'ob. Chañ mikük'tyi kolel jiñi tyik'lübilob. Tsichokoyon tyilel chañ miktsityesüben ijabilel iyutslel ipusik'al Lakyum. Ts'üktyi yemi xwüle its'ijubel Dios, tsa ixlawubi. Cheva tsiyubiyob ilityan, tsa lajkajiyob tyi mich'ajel ya' tyi sinagoga. Jesús tsijak'ü: Mi kaj la subeño jiñi ch'añ mubük'üñob ti lajia. Xts'ükaya, ts'ükañ abü, mi kaj la subeñokmel wü ti klumal, xukitsakmele ya' ti Capernaum. Mi ksubeñetla, mañ ikx'alch'añ mubük'ejlel ti ñuk ti lumal. Yik'och ilich'añ Jesús mi sub ibü ti Mesías yajkübilbü ti Dios. Jesús tsa' ñumi ti ojlil ba'añob tsa' majli. Tsa' jub imajlel Jesús ti jump'el chejklum ya' ti Galilea ik'aba' Capernaum. Tsi künchesayob ti k'inilel k'aj o. Pejchelel chejklumchak amü ti wenta Roma wol i'melob ipusik'al. Wiñikob x'ixikob wol i'pijchañob jiñi Mesías chañ mi kolchañob. Ti Capernaum tsi chaja Pedro jiñi xchukchüy, tsi k'ajchibe. ¿Muba mejlel kochel ti abarco? A, chokoch mach. Pejchele ya' ba'añob tsi yülüyob, künchesaño lojon cheob. Jesús tsi cheche ikünchesañob. Cha' chikil wiñik tsa' majli ti oración ti templo. Jun chikil fariseo, yambü xch'üm ti ojoñel. Jiñi fariseo wa'al woli ti oración, tsi yülü: Wokoli x'awülü Dios, kome mach lajaloñik bajche yañobü xujch'ob, mi chalñob ts'ilel, mach lajaloñik bajche xch'üm ti ojoñelob. Cha' yajl ti semana mi kchalen ch'am. Mi kük'en Dios idiezmolel pejchelel kchubü'añ. Jiñi xch'üm ti ojoñel ñajtio'añ, mach yo mi k'ilatsañ iwu ti panchañ, tsi jats'ü itian, tsi yülü: Dios, p'unchañon, xmuliloñ. Tsa' k'ejli ti tioj jiñi xch'üm ti ojoñel, pero jiñi fariseo ma'añik, kome majtijach chañ mi mel ibü, mi kaj ip'ek'esüntiel. Jiñi pek'bü mi mel ibü, mi kaj ichañesüntiel. Jesús tsi sube Pedro: Ñijkañ majlel abarco ba'tiam jiñi ñajp, choko ochel achimo'chüy. Maestro, tsa' ixkchale lojon i'etiel ti pejchele ak'ülel. Mañik chukitsa kchuku lojon. Pero chañ ti ati'añ mi kchok ochel chimo'chüy. Jacobo, Juan, la'kula. Chebü tsi yotsayob, tsi chukuyob ka'bülchüy. Tsa' kaj iti ts'ojkel jiñi chimo'chüy. Tsi püyiyob ti k'üb yambü ipilob añobü ti yambü barco chañ mi tilel ikolchañob. Tsa' bujt'i jiñi cha'p'el barco, jintio yo mi x'ochel ti ja' jiñi barco. Pedro tsi sube Jesús: Lok'en ti ktiojlel kyum, kome xmuliloñ. Mach ma' chalen bük'en, wile mux awochel ti xchuk wiñikob. Lala ba'añoñ, ubin la kch'añ, chañ kuxul mi la wajñel, sajkanal la kyum che mutio imejlel ti tiajtiül, püyüla che lük'ültio'añ, la iküy imul jiñi xontiolil, jiñi machbü tiojik, la iküy iña'tiañ jontiolil, la isutk'in ibü ba'an la kyum, kome mi p'untiañ, mi ñusüben imul ti pejchelel ora, mi kaj la' wajñel ti jump'e la' pusik'al yik'ot la' ñich'tilel. Tsa' chili iyum sinagoga ik'aba' Jairo. Tsi ñok choko ibü bañ Jesús, cha'n wolish ti chümel jun tikil kojach büx ch'ok bü yalob'il, che wolitio ipejkañ Jesús tsa' k'ochi sub'oñel. Jairo tsa' ix chümi awalob'il: Lolomjax wola' ñusüb'en k'iñ jiñi maestro. Jesús tsi sub'e: Mach achalen bük'eñ, chün ñopo, jiñi awalob'il mi kaj ikoltiñtiel. Che bü tsa' ochi Jesús, woliyob' ti uk'el pejtele wiñikob' xixikob'. Jesús tsi yülü: Küyish la' wuk'el, mach chümeñik wolijach ti wiyel. Jesús tsi chukb'e ik'üb' tsi yülü ti k'am bü ty'añ: Xch'ok ch'ojyen. Ñüch'ül tsa' küleyob'. Jesús tsi sub'eyob': Ak'en la' chukim ik'ux, mach mi la' sub'en yañob'? Ti wi'il tsa' lok'i majlel Jesús, tsi k'elex ch'üm tiojoñel ik'aba' Leví, ya' buchul ba' mi ch'üjmel tiojoñel. Tsajkañon. Jesús tsa' letsi majlel ti wits cha'n mi chalen oración ti pejtelel ak'ülel. Che ti sük'ajel, Jesús tsi püyish kün ty'añob' icha'n, tsi yajka 10 tikil, tsi yotsüb'eyob' ik'aba' ti apóstol. Tsi yajka Simón jiñi ambü icha'chaplel ik'aba' Pedro. Andrés iyijts'in Pedro. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás. Santiago iyalob'il Alfeo. Simón jiñi Zelote. Judas iyijts'in Santiago. Judas Iscariote, jiñi mubüka iyüq Jesús tyi k'üb icontra. Jesús tsi k'ela jiñi xkün ch'añob icha'an tsi yülö: Tyijikñayetla machbäñik la ch'uba'an, kome la cha'añi ch'i iyumüntyel Dios. Tyijikñayetla mubü la wubiñ wiñal, kome mikaj la ñaj'an. Tyijikñayetla mubü la chalen uk'el, kome mikaj la chalen tseñal. Tyijikñayetla che mi ts'aleñetla wiñiko, che mi choketla, che mi wajleñetla, che mi p'ajob la k'aba', cha'an tsa la ñopo iyalobi wiñik, ñuk la chobej tyi bal ya' tyi panchan. Jesús tsi k'ele juntyikil chumulbü wiñik, wol ik'ajtyiben tyojoñel juntyikil p'ump'umbü. Jesús tsi yülö: Jatyela chumulet büla mi la wubiñ la tyijikñiyel. מטורף האיש הדוחה את העושר. אוי לכם הצוחקים כעת, כי תתאבלו ותבכו. Mikaj la tyaj wokol mubü la chalen tseñal, kome mikaj la tsik la pusik'al. Mikaj la chalen uk'el, mikaj la tyaj wokol che uts'ay mi tyajetla tyi ch'añ wiñiko xixiko, kome che tsi tyajyob tyi ch'añ lochbüx al ch'añob tyi oñiyi. Ak'eñob yuslel la ch'añ, jiñi mubü p'ajetla. Tyajala tyi oración, jiñi mubü tyik'lañetla. והתפללו בעד הפוגעים בכם. Mi añ mubü jats'et tyi junwel acho, püsben yambü acho. Jiñi mubü chilbeñet atsuts bujk, la ich'üm abujk jael. Majkejat an chuki mi k'ajtyibeñet, ak'en chuki yom, mach achün k'ajtyiben. הלוקח את אשר לך, אל תתבע ממנו. Mi la wom mi melob chuki uts'a tyi la tyojlel wiñiko xixiko, che yom mi la ñaxan melbeñob jael. Mi jiñi jach mi la k'uxbiñ, jiñi k'uxbü mi yubiñetla, uts'achba mi k'ejlel, jiñi xmulilob yujilob k'uxbiya, che k'uxbibilob. Mi jiñi jach mi la koltyan, jiñi mubü koltyañetla, uts'achba mi k'ejlel che jiñi ma'añik, kome chech mi mel xmulilob jael. Jiñi wiñikob tsi yöliyob: ¿Bajche tsa mejle ityül jiñi xmulil? ¿Bajche tsa mejle ipejkan? ¿Machba kisintyikik? cheob. K'uxbiñ la contrajob, melela chuki wen. Ak'enla tyi majan, max la pijtyan cha mi la chasutk'ibentyel, che jiñi mux la ch'üm la chobej tyi bal, che jiñi tsikil iyalobiletla jiñi k'ax ñukbü, kome mi la k'uxbiñ, jiñi machbañobik iyuslel ipusik'al yik'och jonjyolobü. P'untyan la pijilob che bajche mi p'untyañetla la tyach jael. Mach mi la wül tyi la pusik'al an imul la pijilob, che jiñi ma'añik mikaj yilob an la mul. Ñusüben la imul la pijilob, che jiñi mikaj iñusübentyel la mul. Ak'enla che jiñi mikaj la wük'entyel wenbü p'isol. Kome che bajche mi la p'isben wiñiko, chech mikaj la wük'entyel. Jiñi xpots' mejlba ityo'esañ majlel yambü xpots'. Machba muk'ik iyajlelob tyi ch'en tyi cha'tyiklelob. Chuko che mak'el che awistil sajtye ambü tyi wuty api'ül, pero ma'añik mak'el kukujl ambü tyi awuty. Jiñi wiñikob xixiko tsi tsajkayob majlel Jesús, juntyikil xixik tsi chale k'ambü ch'an tsi yülö: Tyijikña jiñi xixik tsa wiküntyañet, tyijikña jiñi tsa wikosayet. Ñumen tyijikña jiñi mubü yubiñob ich'an Dios, mubü jak'ob. Juntyikil fariseo ik'aba' Simón tsi yülö: Kom jüñ jael jiñi wiñik muba la ñob chan jiñich Mesías. Ili fariseo tsi sube Jesús ti ukolty'an cha'an mi chalen we'el yik'oty. Tsa ochi Jesús ti otyot tini fariseo, tsa buxle ti ty'el mesa. Tsa k'oty jun tikil ixik ambä imul. Chuki wol amel ilai che'ob jini winikob. Bajche tsi nya'tya jini fariseo, tsabä ipüyi tyilel Jesús ti we'el. Tsi nya'tya bajche iliyi: X'alty'añik ili winik, tsa ix iköñü jini ixik wolibä ityül. Tsa ix ikümbä imelbal, kome xmul ilüch. Köñül kchañ majkil ix ixik. Cha' tikil xbetyob, jun tikil añi bety 25 denario, jini yambä 50 denario. Mañik tsa mejli tyojob ibety jini winik tsi ñusubeyob ibety ti cha' tiklelob. Alüchi jini majki mi ka iñumeñ k'uxbin. ¿Miköl jinich tsabä ñusubentyi ñume ombä ibety? Isum bajche tsa nya'tya Simón. Wolibä k'el jini ix ixik, tsa ochiyon ti awotyot, mañik tsa wük'eyon ja' cha'an kok. Ili ix ixik tsa chüjk'i jubel iyalel iwut ti kok, tsi sujkubeyon ti tsutsel ijol, mañik tsa ts'ujts'uyon, pero li ix ixik mañik tsi küyü ts'ujts'ubeyon kok k'ülül chebü tsa ochiyon. Mañik tsa mulu kol ti aceite, pero li ix ixik tsi boño kok ti xojokñabü ts'ak. Mi ksubeñety, aunque se kabül imul, ñusubilix ti pejtyilel. Jini cha'an kabül mi k'uxbiñon. Majki mi ñusubentyel ts'itya imul, ts'itya jach mi chalen k'uxbiya. Ix ixik, ñusubilix amul. Ix ixik, koltyibilet cha'an tsa ñopo, kuku ti ñich'tyilel apusik'al. Mañik chuki tsa mejli ijak'. Jesús tsa ñumi ti pejtyilel tyejklum, tsi subu jini wenty'an cha'an iyumüntyel Dios. Jini 12 tikil xkünty'añob tsi pileyob majlel. Tsa majli yik'ot cha' tikil uxtikil ixikob, tsabä 11yob cha'an ixibüjlel. María ch'oyolbü ti Magdala. Juana iyijñam Chuza. Ya'an ja'el Susana. Herodes yumül ti Roma k'ülül ti Galilea. Tsi yotsa ti cárcel jini Juan Bautista cha'an tsa sujbi imul cha'an tsi püybä iyijñam iyijts'in. Xkünty'añob icha'an Juan tsa majli subeñob chuki tsi k'eleyob. Ya' ti tyejklum ik'aba' Naín tsi k'eleyob ch'ujlelül. Jiñech kojachbü iyalobil jun tikil ixik. Lakyum tsi p'untya: Ch'ityon, ch'ojyen. Jini chümembü tsa buxle. Jesús tsi cha' ak'e iyalobil jini ixik. ¿Jatyetiba jini wolibü kpi'tyanlojon, o yoma mi kpi'tyanlojon yambä? Che' yo mi lak'ajtyin, che' tsi yelü jini Juan Bautista. Xkünty'añob icha'an Juan tsi tyajeyob Jesús che' wiyül. Chebü tsa ch'ojyi tsi k'ajtyibeyob. Tsi chokoyonlojon tyilel Juan Bautista cha'an mi k'ajtyibeñet lojon mi jatyet jini wolibü kpijtyanlojon o yo mi kpijtyanlojon yambä. Kukulaj suben la Juan chukityak tsa la k'ele, jiñi xpots'ob tsa ixk'ot yobiwuch, jiñi mach wenyobi k'iyok wol iyobix ti xümbal, tyijikña jiñi mach btyilebixilik ipusik'al ti Ktyojlel. Baj k'ül wiñikob x'ixikob tsa tyil iyob ba'añ Jesús lok'emob ti kabül tyejklumtyak tsa kaj iküntyësañob ti lajiya. Jun tyikil wiñik tsa majli tyi wejch'uyaj pak'. Che wol iwejch'un tsa yajli ts'itya tyi tyityi bi. Tsi ch'uchtya wiñikob tsi k'uxu tye'lemuch. Yambü tsa yajli tyi xajlelol, tsa koli, tsa tyiki chañ mach ach'ik jiñi lum. Yambü tsa yajli tyi ch'ixol, tyemel tsa koli yik'och jiñi ch'ix. Jiñi ch'ix tsi ts'ünsa. Yambü tsa yajli tyi wembü lum, chebü tsa koli, tsi yük'ü iwuch tyi 100 jiñi pak'. Jiñi xkünty'añob tsi k'ajtyebeyob: Maestro, chuki isumlel jiñi lajiya. Tsa ix'ak'entyel la ch'ümben isumlel iyumüntyel Dios mach btsiktyemik tyi yambü ora. Mikpejkañob tyi lajiya cha mik'elob, pero ma'ñik mik'otyelob iwuch. Miyubiñob, pero ma'ñik mich'ümbeñob isum. Isumlel jiñi lajiya. Jiñi pak', jiñi ch'ity'an Dios. Jiñi pak' tsa bü yajli tyi bi, jiñobüch mu bü yubiñob kty'añ, mityilel xiba, michilbeñob lok'el tyi pusik'al jiñi ty'añ. Jiñi tsa bü yajli tyi xajlelol, jiñobüch mu bü yubiñob jiñi ty'añ tyi tyijñel ipusik'al, mibük jak'ob, pero ma'ñik iwi' tyi pusik'al. Che miyülübentyelob ipusik'al, michaküyob iñob. Jiñi tsa bü yajli tyi ch'ixol, jiñobüch tsa bü yubiyob jiñi ty'añ, pero kabül ik'oj'ol cha'n chub'añül, mik'untyejisañ jiñi ty'añ ambü tyi pusik'al, che jiñi ma'ñik miyük iwuch. Jiñi tsa bü yajli tyi wembü lum, jiñobüch mu bü yubiñob jiñi ty'añ, tyo ipusik'al, milotyob jiñi ty'añ tsa bü yubiyob, miyük'ob iwuch tyi xuk'tyilel ipusik'al. Jiñi mu bü tsuk kandil, ma'ñik mimük tyi p'ejch, ma'ñik miyük tyi yebal ch'ak, mijok chokoñ tyi jok'lib, cha mipüsbeñob isüklel jiñi mu bü yochelob. Ma'ñik mukultyakbü mach b'añik mikaj tyi püstyül, ma'ñik mukultyakbü mach b'añik mikaj tyi küjñel, kome mikaj itsiktyel tyi süklel pañumil. Weñ ubilaj jiñi ty'añ, majki jach añ icha'añ, mikaj yik'entyel yambü, majki ma'ñik icha'añ, mikaj iluk'chilbentyel chuki añ icha'añ. Aña awijts'iñob yo mipejkañet. Jiñi mu bü yubiñob ity'an Dios mu bü jak'ob, jiñichkña kijts'iñob. Jesús tsa ochi tyi barco yik'och xkünty'añob icha'añ tsi subeyob: Laj k'axikonla tyi jun wejlñajp che'eñ. Che wol imajlelob tsa wüyi Jesús, tsa tyejchi p'ütyül bü ik' tyi ñajp, yo mixbujty'el tyi ja' jiñi barco bü bü k'ej michümelob. Tsa tyili Pedro ba'añ Jesús tsi sube: Maestro, Maestro, ¿muxka kilelojon? Mikaj kchümelojon, koltyañolojon, Maestro. Jiñi xkünty'añob tsi weñ chaleyob bük'eñ. Jesús tsi tyik'i jiñi ik' yik'och ñajp tsi subeyob: Bakañ mi lañop. Tsa atyo sajtiyob i pusik'al. Tsi subeyob ibü majki jiñi, kome jiñi ik' yik'ot ñajp mi jab ben che'ob. Tsi ñijkayob majlel barco k'ülül ti Gadara ti junwel Galilea. Chebü tsa k'oti Jesús, tsa tili juntikil wiñik añix bü ora añ ixibüjlel. Jiñi wiñik tsi chale oñel. ¿Ach'uki ye'tyel matilel bañon, Jesús? Iyalobile tibü Dios, mach'a tik' lañolojoñ. ¿Ch'uki lak'aba'? Jk'aba' Legión. Mach machokon lojoñ jubel ti ch'eñ mach bañik ye'bal. Yañ bajk'ül chitiam ti wits, ak'ü atyañ chañ mi koche lojoñ ya'i. חדל! חזרו! חזרו, חזירים! Jesús tsi yek'ü ityañ tsa lok'iyob ti jiñi wiñik, tsa laj ochiyob ti chitiam. Ti ajñel tsa laj jubi jiñi chitiam ti xityül bü wits, tsa laj chümi ti ja'. Chebü tsi k'eleyob ch'uki tsa ujtyi, ti ajñel tsa tiliyob bañ Jesús: Kuku xiba, küyolojoñ ti ñich'ül. Lok'en ilayi. Jiñi wiñik tsa bü chojki lok'el ixibüjlel tsi k'ajtibe Jesús ti wokol tyañ chañ mi yük'i tyañ chañ mi yajñel yik'ot. Jesús tsi sube: Sujtyen ti awotyoch, subeñ apilob ch'uki ti akñuk tsi melbeyet Dios. Jesús tsi püyü majlel xküntyañob ichañ ti tyejklub mi k'aba' Betsaida. Jiñi wiñiko xixiko tsi tsajkayob majlel Jesús. Jesús tsi küntyesayob chañ iyumüntyel Dios. Che wolix ti büjlel k'iñ tsa tili Pedro bañ Jesús tsi sube: Subeñobi sujtyel ti xchumtyül tyak chañ mi jijlelob ba mi tyajob bül iñük', kome wañon la ti jochol bü lum. Ak'en la jatyela ch'uki tyak mi k'uxob. Koja ch'anj chañ lojon jok'el waj yik'ot cha' käjchüy. Jesús tsi ch'ümü jiñi jok'el waj yik'ot cha' käjchüy, tsi letsa iwut ti panchan tsi chale oración. Wey ñuket Dios, iyumet pejtyile ch'uki ti ak'añ, mawük'eñolojoñ kwaj wü ti pañumil. Jiñi wiñikob tsa tyo sajtiyob ipusik'al, chebü tsi k'eleyob ñuk bü iyejtyal ip'ütyülel Dios. Tyi jump'el k'in che bäyaän Jesús tyi bajñelir yik'ot xkün ty'anyob ichaän tsi k'aj tyebeyob. ¿Majkiyoñ mi yölob? Xatikil uxtikil mi yölob jachet jiñi Juan Bautista. Yañobä mi yölob Elíaset. Yañobä mi yölob juntikil x'al ty'añet tsabächa ch'ojyi. ¿Ixku jachet la, majkiyoñ mi lawäl? Jachet Cristojet yajkäbilbä ichaän Dios. ¿Mach mi lasubenyob yañobä i Yalobil Wiñik wersa mi tya kabäl wokol, wersa mi ts'alentyel chan xñoxob yik'ot motyomajob, mi tsünsüntyel, pero mi cha ch'ojyel tyi yuxp'elel k'in? How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. ¿Jachet la, mach ba lawomik latsajkañon? Mi kaj ktsajkañet lojon, la'ñaxa majlik subenyob jiñ añobä tyi kotyot. Jiñi mubäk'el i pat tyi woli tyobp'lum, mañik i k'äjñibal tyi yumüntyel Dios. Mi añ majkiyom itsajkañon, la ilenkäy txükiyom tyi bajñel pusik'al, la ich'äm ikrus tyi junjump'el k'in. Majki jachyom ibajñel küntyany ikuxtyilel, mi kay isät. Jiñi mubäyäk ikuxtyilel chañon, mi kay iküntyany. ¿Txuki mi tyaj wiñik mi tsi ilon ch'ämä tyi wenta pejtyilel pañumil, mi ta sajty ich'ujlel? Majki jach mi kisniñon yik'ot kty'any i Yalobil Wiñik ja'el mi kay ikisni'iñ jiñi wiñik che mi'tyilel tyi ñuklel yik'ot ktyat yik'ot jiñi ángelob. I sumik subeñet la, la mi tyal iliwa'lobä, mañik mi kay ichämelob jintyom ik'elob i yumüntyel Dios. Jesús tsi päyä majlel Pedro, Juan, Jacobo tyi wits chan mi chalenyob oración. Che bä woli tyi oración tsa yäjñi iwut Jesús ts'äylaw ipislel tyi isäklel. Awilan cha'tikil wiñikob tsi pejkayob Jesús. Jiñob bäch Moisés yik'ot Elías. Tsa tsiktiyiyob yik'ot iñuklel, tsi subäyob bajche mi kay ikäy pañumil Jesús che ujtyem txuki mi kay imel ya' tyi Jerusalén. Che bä tsa kajiyob tyi majlel jiñi cha'tikilob, Pedro tsi sube Jesús: Maestro, uts'at mi lajkäytyil ila'i, la'käme lojoñ uxp'el ejchen pat, jump'el chañet, jump'el chañ Moisés, jump'el chañ Elías. Che woli tyo tyi ty'an Pedro tsa tyili tyokal tsi mosoyob, tsi chale bäk'en jiñi xkün ty'anyob, tsa lok' ity'an tyi tyokal tsi yälä. Jiñäch kalobil tsa bä kiyajka, ubin la' ity'an. Che bä tsa jubi tyi wits, juntikil wiñik tsa bäk'tyili tsi chale k'ambä ty'an. Kiyum mi jk'ajtibeñet, Awokolik k'elbeñoñ jiñi kojach bü kalobil. Jiñi xiba mi txok ti lum mi txalöñ oniel. Tza ixk'ajtibe jiñi xkünty'añob achañ cha mi txokob lok'el, ma añik tza mejliyob. Wiñi kob xixiko mach ba añik mi lañob, sojkemetla, jayp'e tyok'iñ wañoñ jkuchbeñetla la sajtyemal. Püyi tyilel jiñi awalobil. Tza tyojsajtiyob ipusik'al ti pejtyerelob chebü tzi k'eleyob iñuklel yik'oty ip'ütyülel Dios. Juntyikil xkünty'an tzi sube. Kyum küntyesaño lojoñ bajche yomik pejkalojoñ Dios che bajche Juan tzi küntyesa xkünty'añob ichañ. Che mi la pejkan Dios, yomi la wül, tyat lojoñ añetbü ti panchañ, la ch'ujutyesüntyik ak'aba, la tyilik ayumüntyel, la mejlik txokawom ti panimil, che bajche ya ti panchañ, ak'eño lojoñ kwaj chañ ilik'iñ, ñusubeño lojoñ kmul che bajche mi kñusubeñ imul kpilo lojoñ, mach'awük'o lojoñ ba mi kpüjye lojoñ ti mulil, küntyaño lojoñ ame yajliko lojoñ ti jontyolil. Joñoñ mi ksubeñetla, k'ajtyinla mi kajla wük'entyel, sajkanla mi kajla tya, pejkanla iyum otyoty mi kajla jambentyel, kome jujuntyikil mubü k'ajtyin mi kaj iyük'entyel, jiñi mubü sajkañ mi tya, jiñi mubü pejkañ iyum otyoty mi kaj ijambentyel. Amba juntyikil mubü yük'eñ xajlel iyalobil che mi k'ajtibeñ waj, muba la wük'eñ lukum che mi k'ajtibeñet txüy, muba la wük'eñ siñañ che mi k'ajtibeñet tyumuty, jatyetla jontyolet tybüla, la wuji la wük'eñ la walobilob txuki utz'aty. La tya ti panchañ, mach ba ñume yujilik iyük'eñob Ch'ujul we Espíritu jiñi mubü k'ajtibeñob. Jiñi chañ mi ksubeñetla, mach mi la mel apusik'al chañ la kuxtyilel wü ti panimil, mi chañ txuki mi la k'ux, mi chañ txuki mi la jab. Ñume ñuk la kuxtyilel bajche ibü la ñük', ñume ñuk la bük'tyal bajche la pislel. Ñatyala jiñi xwachin, ma añik mi txalen pak' mi k'ajbal, ma añik iyotlel ba mi tyempañ ibuk'bal. Dios mi yük'eñ ibuk'bal, mach ba ñumeñ k'uxbebiletyikla bajche tye'lemuty. Amba mach mi mejlel iñumeñ chañ'añ chañ ti mel pusik'al, ma añik. Mach mejlik la mel txuki tyak mach ñukik ti melol. Txukoche jiñi mi la mel la pusik'al cha jiñi yantyakbü, ñatyalañ bajche mi Kolel jiñi süsükbü ñich pimel, ma añik mi txalen e'tyel mi ñok'üjel, pero mi ksubeñetla. Bach yoke ity'ojolik ipislel Salomón ti pejtyilel iñuklel bajche ñich jiñi pimel. Dios mi mel ti ty'ojol jax jiñi pimel kuxulbü wüle ya ti jamil, mubü kaj itxojkel ti k'ajk, mach ba muk'ik iyük'eñetla txuki mi la xoj jatyetla. Mach bü añik mi la ñob ti pejtyilel apusik'al? Añik ixuk'tyilel apusik'al che wistil bajche bük' mostaza, che mi la subeñ ili tye' la bojkikety, mi jak'beñetla. Che woli ti xümbal Jesús tsi suben jiñi xkün ch'anyob icha'añ. Fuerza mi kai ichilel jiñi mubü kai iyüsanyob ti mulil wiñiko xixikob. Pero mi kai ichajo wokol. Uts'a tsa ikñaxan küjchi ña atyun ti bik', cha'an mi txojkel ochel ti ñap, majkejach mi iyüsan ti mulil jun chikil tx'otx'okbü. Bajche yilal iyumüntyel Dios, txuki yik'och mi mejlel ti lajintyel. Lajalütx bajche ibük' mostaza tsa butx'ümü wiñik, tsi wejtx'u ti lum, tsa koli, tsa ochi ti kolem tye', tsa tyili tye' lemut, tsi meleyob ik'u' tyak ti k'üb jiñi tye'. Txukotx woli lapilen ti we'el utx'el jiñi xtx'üm tyojonyelob yik'och xmulilob. Jiñi k'ok'obü mach yomubik ts'üküntyel, kojach jiñi k'amobü. Manik tsa tyilikpü jiñi tyojobü, jiñi jach xmulilob cha mi küyob imul. Cha' subeñon lojon bajch'an ayumüntyel. Mach mi latxalen bük'en, aunque se mach kabüle chikla, kome laktyach, tsi püyetla ti yumüntyel, kome che ichyom ipusik'al. Txonyo latxubü'añ, ak'ela p'ump'unyobü, melela iyajñib latyak'in, mach bañik mi ñox'añ. Tyempan latxubü'añ ti pantxan, ba manik mi jilel, ba manik mi yochel xujtx', ba manik mi jisañ motso', ba kejach tyempübi latxubü'añ, yayo mi latyen ak' lapusik'al. Ya'an xixik ambü ik'amajel waxük lum p'el ixjab, manik tsa mejli ityojesan ipach cha'an ixibüjlel. Jesús tsi püy ityilel jiñi xixik tsi sube. Xixik, lajme sübiletix ti ak'amajel. Jiñi wiñikob xixikob tsa tyojsajtiyob ipusik'al. Jiñi xixik tsi subu iñuklel Dios. Añ wük p'el k'in cha'an mi latxalen etyel ti jimbü ora yo mi latyilel cha'an mi lalajmesüntyel, mach ti k'inilelik k'aj o. Txatxapjax bü lapusik'al, mach ba muk'i k'atyik jiñi tyach wakax yik'och aburro, cham awük' ti japja' che ti k'inilel k'aj o. Mach ba yomik mi iyüjk'el ti kolel li xixik ti k'inilel k'aj o, kome jiñich iyalobil Abraham. Jun chikil yumül tsi k'ajtyebe: Wembü maestro, ¿txuki yo mi kchalen cha'an mi ktyaj kuxtyilel? ¿Txukotx mawül mi wenyon? Manik majch wen, jiñi jach Dios. Aküñiyüch jiñi mandar: Mach atxalen tsünsa, mach atxalen ts'ilel, mach atxalen xujtx', mach atxalen jobty'an, k'ele ti ñuk atyach aña'. Tsa'ixk jak'ü ti pejtyilel jiñi mandar k'ülü che alobon tyo. Antyo yo mamel yambü jun txab. Txonyo pejtyilel atxubü'añ, ak'en jiñi mach banyobik icha'añ, che jiñi mi ka atyaj kabül atxubü'añ ti pantxan, latsajkanyon. Tx'ijiyem chebü tsi yubi ility'añ, kome kabül itxubü'añ. Wokol mi yochel ti yumüntye Dios jiñi wen txumulbü. Wokol mi ñumel kameyu ti yar kayojlel akuxan, ñumen wokol mi yochel ti yumüntye Dios jiñi wen txumulbü. ¿Majki mi mejlel ikoltyntyel che jiñi? Jiñi mach bañik mi mejlel imel wiñikob, mi mejlel imel Dios. ¿Baki ora mi kai ityilel iyumüntyel Dios? Mach tsikilik mi kai ityilel iyumüntyel Dios. Manik mi kaj iyilob k'ele ya'an ya'i, k'ele wä'an ila'i, kome wä'an ti latyojlel. Tyal tyo yorülel che mi kaj lapijtyan ik'inilel iyalobil wiñik, pero manik mi kaj lak'el. Wiñikob mi kai isubenyetla k'ele wä'an ila'i, k'ele ya'an ya'i, cheob, pero mach mi lamajlel latsajkanyob. Kome che bajche mi tsiktyel ik'ük'al txajk ti junwel pantxan k'ülül ti yambü junwel, che ja'el mi kai tsiktyel iyalobil wiñik che ti yorüjlel. Fuerza mi ñaxan ubin wokol iyalobil wiñik, fuerza mi ts'alentyel ti wiñikob anyobü ti pañimil. Mi jilel pan chañ pañumil, pero mach jilik ik'üjñival kty'añ. Kabül x'alty'añob yik'oty reyob, yomob ik'el wolibu la k'el, yomob iyub'iñob wolibu la wub'iñ, pero ma'ñik tsa mejliyob. Jun tyikel tsi k'ajtyi, txukiyob mikmel cheñ, Jesús tsi jak'ü. ¿Txuki ts'ijb'ub'il tyi mandar? K'uxb'iñ Ayum Dios tyi pejtyilel apusik'al, tyi pejtyilel anya'tyib'al, k'uxb'iñ apiyelob bajche mab'ajñil k'uxb'iñ abü. Chechyom mamel cha matya akuxtyilel. Majke kpilob. Jesús tsi subeyob tyi lajiya. Jun tyikil wiñik tx'oyolbu tyi Jerusalén. Tsa majli tyi Jericó, tsi txuku xujtx'ob, tsi lajchilbeyob itxub'añ, tsi lowoyob jintyo yomi xtximel. Tsa ñumi jun tyikil motyoma, tsi k'ele jiñi xlojwel, tsi xoyo ibijlel, chech tsi melel Leví jael. Pero jun tyikil samaritano, tsa k'otyi ba jiñi xlojwel, tsi p'untya, tsi pixbe ilojwel, tsi boño tyi aceite yik'oty vino, tsi k'ütxoko tyi k'üxlib, tsi yek'ü tyi yotlel wiyib'ül, chebu tsa sujtyi tsi lok'sa 2 denario, tsi yek'e iyum otyo, tsi yülü: Künty beño jiñi wiñik, mi tsa jisa tyak'iñ mi ktyojbeñe che mi kcha'tyilel chen. Bajche mawül, tsa ñumi uxtyikil wiñikob, majke tsi püsübüj tyi pi'ül jiñi tsabu txujki tyi xujtx'. Jiñi tsabu p'untya. Kuku chechyom mamel jael. La'tyilikob alobob bañoñ, mach mi la'tyik'ob, kome pejtyilel mubütyilelob bajche alül, mi kajyochelob tyi yumüntyel Dios. Isum mi ksubeñetla, jiñi mach bañik mi yochel che bajche alül, mach mejlik iyochel tyi yumüntyel Dios. Majke jach mi k'uxb'iñ alobob tyi jk'ab'a, mi k'uxb'iñoñ. Che jael mi k'uxb'iñ ktyak tsabu txokoyoñ tyilel. Kome jiñi ñumen tx'otx'okbu tyi la'tyojlel, jiñi chiñi ñumen ñukbu. Chebu lük'ül ix'añ Jesús tyi Jericó, yañ jun tyikil xpotz' butxul tyi tyib'ij woli k'ajtyiñ tyak'iñ. Jiñi xpotz' tsi yub'i woli tyi ñumel kabül wiñikob x'ixikob, tsi k'ajtyi txuki woli tyi ujtyel, tsi subeyob: Wolix tyi ñumel Jesús tx'oyolbu tyi Nazaret, cheob. Jesús, iyalob'iletybu David, p'untyañoñ. Jesús, iyalob'iletybu David, p'untyañoñ. ¿Txuki awo mi ktyumbeñety? Kyum, kom mi chak'otyel kuty. Lak'otyi k'awuty, tsa koltyiñ tyiyet chañ tsa ñopoyoñ. Wokolix awülü, wokolix awülü, wolix k'el pañimil. Pejtyilel tsabu ik'eleyob, tsi subuyob iñuklel Dios jael. Tsa ñumi majlel Jesús tyi pejtyilel tyi jklumtyak yik'oty tyi xtxumtyel tyak. Tsi txale küntyesa che woli majlel tyi Jerusalén. Jiñi wiñikob x'ixikob tsi jak'beyob che bajche iyum yik'oty imaestro. Tyi Jericó yañ txumul jun tyikil iyum xtx'üm tyojñelob, jiñuch ik'ab'a Zaqueo. Tsi ñopo ik'el Jesús chañ mi küñ, pero ma'ñik tsa mejli kome joyol tyi bajk'ül wiñikob x'ixikob. Tyi ajñel tsa letsi tyi sicómoro tye' chañ mi k'el Jesús che mi ñumel tyi b'i. Jesús tsi letsa iwuch tsi sube: Zaqueo, jubeny tyi ora, kome mi kijlel tyi awotyo tyi wile. Ora jach tsa jub'i Zaqueo, Tyijikña i pusik'al tsi pöye majlel Jesús tyi yotyot. This is very good wine. Zaqueo tsi sube Jesús. Kyum mi kaj kük'enyob ojlil kchuba'an jini machba'anyobi k'ichuba'an. Mi ta kchilbe ichuba'an wiñik mi kaj kcha' sutk'iben uxyajl i ñumel. Jini wiñiko' ma añik woli'ñopo. Pero Jesús tsi subeyo'. Wile tsa ixuli' koltyintyel jini anyobi ty'ili otyot, komi yalobil obüch Abraham ja'el. Komi yalobil wiñik tsa tyili' süklay jini sajtyembi, tsa tyili' koltyan ja'el. Woli la kletzel majlel tyi Jerusalén, komi mi kaj its'üktyel pejtyile txukitz'ijbubil ichan x'alty'anyob. I yalobil wiñik mi kaj yijk'el tyi k'üb gentilo', mi kaj iwajlentyel. Lekoj mi kaj ityik'lüntyel, mi kaj ityujbüntyel. Che mi yujtyel ija'tz'ob tyi asyal, mi kaj itsünsanyob. Pero tyi yuxp'elel k'in, mi kaj icha'ch'ojyel. Jesús tsa ujtyi isub ili ty'an, tsa kaj ityiletzel majlel tyi Jerusalén. Che lük'üli x'anyob tyi ye'bal Olivos witz, tyijikñayob i pusik'al jini xkünty'anyob. Tsa kaj isubenyob i ñukle Dios tyi k'ambi ty'an chan ñuk pejtyilel i melbal tsabü ik'eleyo'. Cha'tyikil uxtyikil fariseojo' yaba'anyob tsi subeyob Jesús. Maestro, tyik'i xkünty'anyob acha'an. Mi ksubenyetla mi tsa ñijch'iyob mi kaj tyi k'ambi ty'an jini xajleltyak. Che lük'üli x'an woli'k'el jini tyejklum, Jesús tsi chale uk'el tsi yülü. Uts'a tsa iklanya'tya bajche mi la'tya i ñich'tyilel apusik'al tyi yorelel jach. Wile mi kaj ityajetla jini k'in, che mi kaj ityo'k'oblum tyi la'joytyilel akontrajo'. Mi kaj imüktyanyetla, mi kaj itxoketla jubel tyi lum yik'ot la'walobilob. Ma'añik mi kaj la'küybentyel mi jump'el ikxajlel tyi pam yambi xajlel, komi ma'añik tsa lanya'tya i yorelel la'koltyintyel tyi Dios. Tsa ochi Jesús tyi templo. Tsa kaj itxoklok'el pejtyile jini xchonyonyelob yik'ot xmünyonyelob. Jesús tsi yülü: Tz'ijbubil mi kaj tyi ajlel kotyot tyi yotlel oración, pero jatyetla tsa ixla'sutk'i tyi ch'enyal xujch'. הרי כתוב: ביתי בית תפילה יהיה. כך אתם הפכתם אותו למערת פריצים? השומרים! הביאו את השומרים! Jiñi contra ty'an tsa' tyejchi ti tyojlel motiomajobö yik'o sts'ijbayajob yik'o ñukobö ye'tyel ti jiñi tyejklum, cha'an ti kaj mi' subobö Jesús ti rey. Jiñi xküntye sajob woli'melob ipusik'al, ame muk'ik ik'ejlelobö ti lolom ti tyojlel jiñi tyejklum. Jiñi ambö ye'tyel ti Roma tsi' subeyob jiñi wiñik woli'sok wiñikob x'ixikobö, yomobö itsünsañ Jesús. Tsa' tyili añobö ñukbö ye'tyel cha' motiomajobö yik'och xküntye saj mandarobö, chajchajpobö ipusik'al. Jiñi xkünty añobö ichañ Jesús tsa' oñ ayobö ti jujump'el k'in, che ja'el iña'tyibal jiñi sts'a'leyajob. Che yañ Jesús ti templo tsi' k'ele juntyikil meb'a' x'ixik. Machbö añik ichuba'an tsi yük'ü iyofrenda, chak'el alü tya' k'in. Jesús tsi' yülü: Suj mik subeñetla: Jiñi meb'a' x'ixik machbö añik ichuba'an tsi yük'en ñumeñ bajche pejtyilel yañobö. Pejtyilel tsi yük'eyobö Dios ofrenda lok'embö ti ichuba'an jiñi meb'a' x'ixik tsi yük'ü pejtyilel itya' k'in ityojolbö ibül iñük'. Baki tsa' tyaj awe'tyel cha'an chuki tyak ma'mel, majki tsi yük'eyet awe'tyel. An chuki kom jk'ajtibeñetla ja'el. Baki ch'oyol iye'tyel Juan cha' mi yük' ch'üm ja', ch'oyolba ti panchan o ch'oyolba ti wiñikobö? Tsa' kaji bajñel pejkañobö ibü. Mi tsa' lak sube ch'oyol ti panchan mi cho'onla. Mi kaji k'ajtibeñonla, chukoch ma'añik tsa' la' ñopbe ity'an. Mi tsa' lak sube ch'oyol ti wiñikobö mi cho'onla. Pejtyele wiñikobö mi kaji julonla ti xajlel kome mi ña'tyañobö ti sum x'alty'añech jiñi Juan. Tsi' yülüyob: Mach kujilik lojoñ. Joñoñ ja'el ma'añik mik subeñetla baki tsa' ktyaj ake'tyel cha'n jiñi mubükmel. Jesús tsi' küntye sayob ti lajiya. Juntyikil wiñik tsi' pük'ü ts'usubil, tsi' yük'ü ti iwenta xküntyaj ts'usubil. Tsa' majli ti yambö lum. Wi'il tsi' choko majlel xye'tyel icha'an ba'n xküntyaj ts'usubil, cha'an mi ch'ümeñla mi tyal iwuty, pero xküntyaj ts'usubil tsi' lowoyob jiñi xye'tyel, tyo'che jach tsi' chokoyob sujtyel. Iyum tsi' choko majlel yamü xye'tyel, lajal lekoj tsi' lowoyob. Tsi' tyik'layob, tsi' cha' choko majlel iyuxtyiklel, pero lajal tsi' tyik'layob. Iyum ts'usubil tsi' yülü: Mi kaj kchok majlel kalobil, tyik'ül mi kaj ik'elob ti ñuk. Pero chebü tsi' k'eleyob iyalobil yumül, tsi' yülüyob: Jiñich mubükaj yochel ti yumül. La' lak tsünsañ, cha' mi lak ch'üm pejtyilel ichuba'an, che'ob. בואו ונהרוג אותו ותהיה לנו הירושה. Tsi' chokoyob lok'el ti ts'usubil, tsi' tsünsayob. Chuki mi tyubentyel xküntyaj ts'usubilob? Mi kaji jisüntyelob. Mi kaj yük' ts'usubil ti iwenta yambö. Chuki isumlel lili ts'ijbubilbö che jiñi: Jiñi xajlel tsabü choko xmel'otyotyob, tsa' ochi ti xujk'otyoty. Ts'ijbubil jiñi mubü yajlel ti pam ili xajlel mi kaji ik'üskojel. Mubü tyejñel ti ili xajlel mi kaji ibik'tiyel. אבן זאת תכתוש אותו. Maestro, kuji lojoñ ma' wül chuki uts'aty, ma' küntye sañ chuki isum, jun lajal ma' k'el wiñikob, ma' küntye saño lojoñ ti ibijlel Dios. Mub'a iyül ti mandar yomi la kük'en ti ojoñel César o ma'añik? Püsbeñoñ jiñi tya' k'in. Majki yejchial añ tyi pam ilichiak'iñ. Ak'enla César txuki txañ César. Ak'en Dios txuki txañ Dios. Tsak'och tyi ilik'iñ che mi k'uxob kaxlanwa mach ba añik i levadurajlel. Jiñech Pascua che mi tsünsanyob tyi ñime'. Jesús tsi txoko majlel Pedro yik'och Juan chañ mi txajpanyob jiñi we'lül chañ Pascua. Jesús tsi subeyob: Tyi pejchilel kpusik'al kom jk'ux we'lül chañ Pascua la wik'oñ, che maxtyo añik wali kubiñ wokol. Mi ksubeñetla, ma añix mi kaj kchün k'ux jintyo mi laj k'ux tyi yumünchiel Dios. Jesús tsi tx'ümö vaso, tsi sube wokolix yülü Dios, tsi yülü: Weñ ñukech kyum Dios, i yumech pejtle txuki chak'añ, muba wük'i wuch jiñi lum. Tx'ümöla, ak'enla abü, kome mi ksubeñetla, ma añix mi kaj kchün jab i ya'lel ts'usub jintyo mi chilel i yumünchiel Dios. Tsi tx'ümö wa, tsi sube wokolix yülü Dios, tsi yülü: Weñ ñukech kyum Dios, i yumech pejtle txuki añ, muba wük'eño lojoñ kwaj tyi pañ yumil. Jiñech kbük'chial mubü kük' chañetla, che ech yom i la'mel chañ kña'chinchiel. Che ja'el tsi tx'ümö vaso che bü tsa'uchi tyi we'el, tsi yülü: Jiñi vaso jiñech tsijibü trato chañ kch'ich'el mubü bejk'el chañetla. Awilañ wüch'añ kik'och tyi mesa jiñi mubü yük'oñ tyi k'üb jkontra. Tyi sum i Yalobil Wiñik mi ka'i majlel che bajche wü ña'chibil, pero ka'bül mi ka'i chyaj wokol jiñi wiñik mubü yük'oñ tyi k'üb jkontra. Tsa'kaj i k'ajtyibeñob ibü, majki mi ka'i yük' che'ob. Jiñi ñume ñuk bü tyi la'chyojlel, la'i mel ibü bajche alob. Jiñi ambü ye'chel, la'i mel ibü tyi x'e'chel la'cha'añ. Kome majki ñume ñuk ma'wül, jimba mubü buxchül tyi k'ux wa, o jimba mubü ñusübeñ i wa. Pero joñoñ che üch'añoñ bajche x'e'chel la'cha'añ. Jachetla ta chün ajñiyetla kik'och che tyi yorülel i yülübenchiel kpusik'al. Joñoñ mi kaj kük'eñetla la'yumünchiel che bajche kchach tsi yik'eyoñ. Che jiñi mi mejlel la'chalen we'el uch'el tyi kmesa tyi kyumünchiel, mi kaj la'buxchül tyi lawe'chel cha'añ mi la'mel 12 tyi p'olbal Israelob. Ma añik max mi lochiñonla. Simón, Simón, Satanás tsi k'ajtyiyet cha'añ mi chijkañet bajche i sul trigo. Tsa'kchajayet tyi oración, ama'küy añopoñ, che ma'cha' suchk'iñ abü, p'üch'esañ awermañijob. Txajpübiloñ mi kmajlel kik'ochech, ankise ma' majlel tyi cárcel, ankise mi kchümel awik'och. Pedro, mi ksubeñech, che maxtyo añik tsi txale uk'el chach much, uxyaj mi kaj awül mach'a küñiyoñik. Tsa'ktxokoyetla majlel che ma añik la'txubü'añ, mach ba añik tsa la'chyajach txuki yom la'cha'añ. Wile añ iyajñib la chak'iñ yek'och ichim la ich'üñ majlel, iñi max ba añik iyespada la imüñ. Kome wersa mi kaj kujchel bajch añ its'ijbel Dios mubüyül, tsatsijki yek'och mulilob. Kyum guañ txajtz'it espada. Jasül jiñi. Jiñi ñuk bu mochomajo yek'och ts'ibayajo tsi chemeyob ich'an chan mi mukutsünsañob Jesús, kome tsi bük'ñayob wiñikob xixikob. Tsaochi Satanás ti Judas Iscariote ipi'ülob jiñi 12 chikil. Tsamajli ipejkañ jiñi ñuk bu mochomajo chan mi yük' Jesús ti k'übob. Jesús tsalok'i ti chejklum, tsamajli ti Olivo wits kome ichilel che mi'mel. Xkün ch'añob icha'an tsakaj itsajkañob majlel. Chebü tsak'ochi Jesús yaba' yomob ajñel tsi yülü: Chalen la oración chan ma añik mi la jak' la püyol ti mulil. Judas tsi txoño Jesús ti 12 süsük chak'iñ. Jesús yujil chan yorlelix mitximel chan xmulilob. Tsi ts'icha'xüñi majlel che iñajtlel bajche mitxojkel xajlel. Tsañokle tsi txale oración tsi yülü: Kchach, mi awom lok' sübeñon, jiñi vaso iyejchalbü wokol. Pero la' mejlik che bajche yom apusik'al, ma cheik bajche kom. Tsachili ángel ti panchan chan mi p'üch'esañ Jesús. Chebü woli ti wokol Jesús, ñumen tsakaji ti oración, tsakaji ti bulix bajche ch'ich' tsatxüjk'i ti lum. Tsa'ujchi ti oración, tsachili ban xkün ch'añob icha'an, tsi chajayob wüyülob chan ich'ijyemlel, tsi subeyob: Txukotx wüyiletla, tx'ojyenla chalen la oración, ame la jak' la püyol ti mulil. Che woli chochi ch'an Jesús tsachili Judas yek'och 4 wiñikob. Jesús tsi sube: Judas, ¿muba awük' iyalobi wiñik yek'och ts'ujts'uya? Chebü tsi k'eleyob txuki woli yujchel, jun chikil xkün ch'an tsi wel tsepen yojbü ichikiñ x'echel icha'an ñuk bu mochom. Jesús tsi sube: Locho awespada. Tsi chülbe ichikiñ tsi lajmesa. Tsaba chiliyetla chan añ mi la txukoñ ti espada yek'och chie' che bajche mi la txukxujtx. Che añon kik'ochela ti templo ti junjunp'el k'iñ ma añik tsa la txukuyoñ. Wile iyorelelix mi püschül ip'üchilel ikch'ipanbü pañimil. Tsi txukuyob Jesús tsi püyeyob majlel ti yochoch jiñi k'ax ñuk bu mochoma. Pedro tsi ñajchi tsajkan majlel ja'el. Jiñi yabü añob tsi xik'iyob ik'ajk ti pam ochoch, Ya tsa buch leyob ti joy tilel ya'an Pedro yik'otyob. Jiñi xkintyayejob tsi wajleyob Jesús yik'ot tsi ja'ts'uyob. Jun tikil xch'ok tsi ch'uj ch'ujk'ele Pedro tsi yülü: Ili wiñik tsi pile ñumel ti ximbal Jesús ja'el. Mach isumik x'ixik, mach xküniyik jiñi wiñik. Jiñi soldadojob tsi wajleyob Jesús tsi ja'ts'uyob ti jumuk' tsa tili yambö iküñibö Pedro tsi yülü: Atyet ja'el api ülüch ili wiñik. Pero mach joñoñik. Che ñumeñix 1 ora, yambö wiñik tsi yülü: Isum ili wiñik tsi pile ñumel Jesús kombe ch'oyol ti Galilea. Mach kujülik chukole awül. Pedro tsa k'ajtiyi iti pusik'al ity'an Jesús tsabö iwün sub'e. Che maxtyo ichale uk'el ityat muty uxyal mi kaj awül, mach aküñeyoñik. Pedro k'am tsi chale uk'el tsi yülü: Dios p'untyañon chan kabül yutslel apusik'al, tsa kñusub'eye ty'a mandar, yüpbeñon kmul, kome wen agujil p'untyaya. Lu'pokbeñon lok'el kontyolil, sük'esub'eñon kpusik'al chan tsa kchale mulil, kujil tsa kñusub'eye ty'a mandar. Mi kñiatyan kmul ti pejtilel ora, tsa jkontajiye chebö tsa kchale jontyolil ti awuty, che jiñi tsa kük'titsiktyel tyojüch aty'an, sükü ch'ameloñel. Awilan xmulilon tsa kila pañimil, añech kmul k'ülü che küntyeb'ilon icha'an kña'. Jiñi soldadojob tsi chüm wajleyob Jesús, tsi mükb'eyob iwuty, tsi poch'iyob. Sub'eño lojoñ majki tsi ja'ts'uyet che'ob. Tsa k'otyi jun tikil sts'ijb'aya tsi yülü: Küyüxla, küyüxla, püyla majlel ti melob'üjül. Tsi tyempayob ibük jiñi añobö ñukbö iye'tyel yik'ot ñoxob cha'an mi pejkañob Jesús. Jun tikil motyoma ik'ab'a Anás tsi k'ajtib'e: Cristo jetyb'a, yajküb'iletybö, sub'eño lojoñ. Mi tsa ksub'eyetla, mach muk'iklanyob, che ja'el mi an chukimij k'ajtib'eñetla, mañik mi kajla jak'b'eñon. Wile yik'ot ti pejtilel ora mi kajtyi buxtyil iyalob iwiñik ti ño jiñi p'ütyülbö Dios. ¿Ja'tyetyba che jiñi iyalob'iletybö Dios? Joñoñüch che bajche walawül. Mach ba jasülik ili ty'an chan mi tsiktyel imul. Tsayxla kubib'e ity'an. Caifás tsi yek'ü ity'an chan mi püjyel majlel ba'an Pilato. Tsi pöye yo'malel Jesús ba'añ Pilato weny jontiol bë gobernador romano, tsabë ich'ijiyob tyi cruz kabëlob. Pilato tsi k'ajtye beyo': ¿Chukil awom che isëk'antyo? Tsak tyaja lojoñ iliy wiñik wol isok wiñikob ixikob tyi laklumal, tsi p'olo wokol tyi templo. Ma'añik miktyabeny imul iliy wiñik. Añich imul, wol ityik' tyojoñel tyi tyojlel César, mi sub ibë tyi Mesías yik'och irey. ¿Jatye etyba irey judíojo? Joñon ku, che tsi yëlë Jesús. Mi ichaleny këntye sa tyi Judea, k'ëlël tyi Galilea. ¿Galilea? ¿Jimba wiñik ch'oyobë tyi Galilea? Che jini ak'ëla tyi weny ta Herodes, kome poj wë'añ tyi Jerusalén. Pöye lamajlel ya'i. Weny tyi ikña Herodes che bë tsi k'ele Jesús, kome añix ora yom ik'el. Tsa ix iyub'i cha'añ Jesús mi pës ñuktiak bë yejtial ip'ëtyëlel. Herodes tsi k'ajtye be: ¿Majki yety? ¿Majki inix kënty'añob acha'añ? Mi yilo' mi mejlel apës ñuktiak bë yejtial ap'ëtyëlel. Yom apës jump'ejl cha'añoñ. Pero Jesús ma'añik chuki tsi wis jak'ë. Caifás tsi yëlë, wol ijem jini laktyejklum mi sub ibë tyi rey. ¿Iliy wiñik jinich rey? Herodes tsi wajle Jesús. Kyum. Bajvenla iliy wiñik. Cha' pöye lamajlel ba'añ Pilato. Tsa ix lapöye tyëlel iliy wiñik ba'añoñ, kome mi lawël wol isok wiñikob ixikob. Tsa ix k'ajtye be tyi latyojlel chukitiak tsi mele. Tsak ña'tya ma'añik imul wol ibë lasub tyi contra. Jini cha'añ che mi yujtyel kats' tyi asial mi kaj kol. Anás tsi sube Pilato ityilel wersa mi yëjk'el tyi kolel jun tyikil tyi k'iñilel Pascua. Caifás tsi yëlë: Lachëmik iliy wiñik, ak'ë tyi kolel Barrabás. Bajk'ël wiñikob xixikob tsi yëlëyo': Ch'iji tyi cruz, ch'iji tyi cruz. Pilato tsa kaj ijats' Jesús. Jini wiñikob tsi chën k'ajtyeyo' cha' mi ch'ijtyël tyi cruz. Pilato tsi yëk'ë i ty'an cha'an mi yujtyel che baxi tsi k'ajtyiyob. Tsi yëk'ë tyi kolel jinyi k'ajtyib'ilbë i cha'anyob. Tsi yëk'ë Jesús tyi k'ë' winyiko' cha'an mi melbenyob che baxche yomo'. Jinyi soldadokob tsi xik'beyob Simón ch'oyolbë tyi Cirene cha'an mi koltyan i k'ech majlel i cruz Jesús. Kab'ël winyikob x'ixikob wen ch'ijiyemob. Jun tyikil x'ixik tsi yëlë: Japë, japë, iliyi jkyum. X'ixikob tyi Jerusalén mach mi la uk'tyanyony. Uk'tyan la bë, uk'tyan la walob'ilob, kome tyal jinyi k'in che mi yëlob tyi jiknya jinyi tyoj waljachbë x'ixik. Likay subenyob wits yajleny mujlanyob lojony che ob. Mi che'ch mi la tyik'lanyony che ma'anyi kmul, nyumeny mi kaj la tyik'lëntyel. שחררו חבלים! Ktyat ñusubenyob imul, kome machi yujilobik txuki wol itxalenyob. Anás tsi wajle Jesús. Tsi ikoltyayanyob, la ikoltyan ibü mi jinyich Cristo jinyi yajkäbilbü tyi Dios. Baj k'äl wiñikob xixikob tsi p'ajayob ja'el. Lajubik tyi cruz txa'an mi lajk'el, txa'an mi lakñob che'ob. Tsa ch'ijle tyi cruz Jesús tyi yojlil txa'tykil xujtx'ob, che bajche tsi wünsubu jinyi x'alt'anyob. Jinyi soldadojob tsi txaleyob yajkaya tyi alas txa'an ipislel Jesús. בואו לא נריב! הבה נהמר עליו! הזורק קובייה מוצלחת זוכה! An tyi txañelal ijol Jesús ili ty'an tz'ijbubilbü: Jinyich irey judíojob. Jinyi soldadojob tsi wajleyob Jesús ja'el: Mi sum ireyet judíojob koltyan abüj che'ob. Juntykil xjontyolil tsabü ch'ijle tyi cruz yik'ot Jesús tsi wajle tsi yülü ja'el: Mi Cristojet, koltyan abü, koltyanyon lojun ja'el. Jinyi yambü xjontyolil tsi tyik'i: Mach ba añik ma abük'ñan Dios, kome jun lajal wol ilakchimel tyi cruz. Kyum, ña'tyanyon che ma tyilel tya' yumüntyel. Tyi sum mi ksubenyet, wüle muxkawochel tyi paraíso kik'oty. Che tyi xink'inyil tsa ik'a pejtyilel panimil, k'ülül tyi och'ajel k'iny. Jiñi pisil jojk'ol bë ti templo. Tsa tsijli ti yojlil, k'älöl ti jol, k'älöl ti yok. Jesús k'am tsi txale ty'an, tsi yölö: Ktyat. Mi kök'eñety ktx'ujlel ti ak'öb'. Chebë tsi k'ele txuki tsa ujtyi iyaj capitán soldadojob'. Tsi subö iñukle Dios, tsi yölö: Isun tyojöch ili wiñik. José ti Arimatea añ iye'tyel ti tyojlel judíojob'. Ma'añik tsi tyemeyob' ity'añ. Tsi k'ajtyibë ibök'tyal Jesús ba'an Pilato, tsi ñol txoko ti tsiji'bö iyotlel tx'ujlelöl. Jiñi x'ixikob' tsabö itsajkayob' majlel Jesús k'älöl ti Galilea, tsi k'eleyob' bajche tsa ñol txokon ti Jesús ti yotlel tx'ujlelöl. Tsi k'ele José, tsi subeyob': Ñusubeñolojoñ, pero kom k'elojoñ bajche tsa wök'ö bök'tyalaj Yum. La' k'elela ti ora, kome worix ti lök'tyel ik'inilel k'aj o. Tsa sujtyiyob' ti yotyot, tsi txajpayob' xojok ñabö perfume yek'oty k'o'olbö tz'ak, tsi k'ajayob' iyoj ti k'inilel k'aj o, che bajche mi yöl ti mandar. Ti sök'ajel ti domingo tsa majli jiñi x'ixikob' ti mukoñi'böl, tsi tx'ömöyob' majlel perfume, tsi tyajayob' selk'obilix lok'el jiñi xajlel ti tyi' mukoñi'böl. Tsa ochiyob' ti mal, ma'añik tsi tyabeyob' ibök'tyalaj Yum. Tsa kaj imelob' ipusik'al txan ma'añik tsi kil. Ya' ti ty'ejlob' tsa wa'le txa'tyikil wiñik tz'uylaobö ipislel. Jiñi x'ixikob' tsi ju'sayob' iwut ti lum txan añ bök'eñ. Jiñi wiñikob' tsi subeyob': Txukoch mi la' söklan jiñi kuxulbö ba'an txümeño'bö. Matx wö ix añ, tsa ix tx'ojyi. Ña'tyanla txuki tsi subeyetla che ya'tyo añ ti Galilea. Wersa mi yöjk'el iyalobil wiñik ti k'öb' ikontra. Mi ch'ijob' ti cruz, wersa mi txa' tx'ojyel ti yuxb'elel k'iñ. Tsa sujtyiyob' jiñi x'ixikob' ti mukoñi'böl, tsi laj subeyob' jiñi junlujuntyikil txuki tsi k'eleyob': Chebö tsa k'otyionlojon selk'obilix lok'el jiñi xajlel. Tsa ochionlojon ma'añik tsi kil ibök'tyalaj Yum. Ya'n txa'tyikil wiñikob' tz'uylaobö pislel, tsi subeyonlojoñ txukoch woli la' söklan jiñi kuxulbö ba'an txümeño'bö che'eñ. Tontojax ity'añ jiñi x'ixikob' tsi yubiyob' jiñi xkünty'añob'. Ñopola okukula k'ele ja'el. Jiñi mukoñi'böl jocholix matx ya' ix anlaj Yum. Pedro, yo ma'ñopeñon lojoñ. Pedro ajñel tsa majli tyi mukoñeböl. Jesús tsi pösö iböj tyi tyojlel cha tyikil xkönty'añob. Wen tyi jikña tsa suj tyi isubeñob yañob. Isujmöch tsa ixcha' ch'ojyil akyum. Che wol ityo-tyi ty'an tsa wale Jesús tyi yojlilob. Tsa tyo sajtyiyob ipusik'al jiñi xkönty'añob. Jesús tsi subeyob: La' ñich'bek la pusik'al. Ch'ukoch wol ila'mel la pusik'al. ומדוע עולים ספקות בלבותיכם? K'elelajk'üb yik'otykob joñoñüch tyülüyoñ jiñi Espíritu mañi k'ibö'tyal che bajche wol ila'k'eloñ. Jiñich tsa bük subeyetla che añoñ tyo kik'otyetla, chañ wersa mi yujtyel pejtyle ch'ukityak ts'ibubil tyi jun x'alty'añob yik'ot tyi Salmotyak. Wersa mi yubin wokol jiñi Cristo. Wersa mi cha' ch'ojyel ba'an ch'imeñobö tyi yuxp'ilel k'iñ. Wersa mi isubentyelo wiñiko xixiko tyi pejtyile lum, cha mi köyob imul tyi k'aba' Cristo. Yik'ot mi ñusubentyelo, ya' tyi Jerusalén mi kaj ityejchel tyi sujbel jiñi wenty'añ. Jatyetla mi kaj la'sub ch'ukityak tsa la'k'ele, mi kaj ich'okbeñetla tyilel ch'ukityak subebiletla ichanktyat, mubü kaj yik'eñetla. Jalijenla tyi Jerusalén, jiñ tyo mi labük'entyel la'p'ütyilel ch'oyolbö tyi chañ. Jesús tsi pöyeyob majlel tyi Betania, tsi le tsa ik'üb tsi yük'eyob iyutslel ity'añ. La'ajñik la'wik'ot lakyum yik'ot iyutslel ipusik'al. Che jiñi tsa pöyiletsel tyi panchan tsi subeyob: Ak'ebiloñ kp'ütyilel cha mi kmel ch'ukikom tyi panchan yik'ot tyi pañumil. Kukula che jiñi suty'k'inla tyi xkönty'añob wiñiko xixiko. Ak'enla ch'ümja' tyi k'aba' laktyat yalobil yik'ot ch'ujulbö Espíritu. Köntyesanla cha mi laj ch'ubiñob pejtyile ch'ukityak tak subeyetla. Añoñ kik'otyetla tyi pejtyilel ora k'ülü tyi jilibal pañumil. Jiñi mukoñeböl ba tsa ajk'ibö'tyal akyum joch'olix. Tyi yuxp'ele k'iñ che bü tsi ch'ijiyob tyi cruz, tsa cha' ch'ojyi, wüle cha' kuxulix, yom ochel tyi atyojlel. Jesús mi yül: Joñoñ xtyet ch'ujleliloñ, ikuxtyileloñ jiñi añobö tyi pañumil. Jiñi mubü iñopoñ ankese mi chümel mi kaj icha' kuxtyiyel. Lük'ülix tyi 2000 jabil che bü Jesús tsa tyejchilok'el ba'an chümeñobö. Kuxulüch wüle, jiñüch ñukbö yik'ot p'ütyülbö wü' tyi pañumil. An ñukbö wiñikob yik'ot reyob, kabölbö iña'tyebal. Wen yujilobö isujmlel ity'an Dios, tsa bü ajñiyob wü' tyi pañumil, pero tsa ixchümiyob. Pero Jesús kuxulüch tyi pejtyilel ora. Che bü tsi yila pañumil ma'añik yambö. Jiñi Biblia mi sub cha'n tsi yila pañumil tyi tsijibö xch'ok ik'aba' María. Jiñi ikuxtyilel ma'añik yambö. Wen ñuk ikuxtyilel ma'añik tsi ñopo mulil. Kaböl tsi mele ñuktyakbö iyejtyal ip'ütyilel. Mä'añic yambö lajalbö. Iñi iküntyesa mä'añic yambö. Tsi iküntyesa k'uxbia, iñusüntyel mulil, yik'ot tsijibö lajkuxtyilel, txa'an pejtyile jiñe mubö iñopob, iyumüch Jesús yik'ot xkoltyayajüch itxa'añ. Bakejach tsa ubintyi iküntyesa, añucbö ik'üjñibal, txa'an lajküntyesüntyel yik'ot tsijibö lakñusäjk'iñ. Jiñi jach tsa atximi tyi cruz. Añix txa'p'emil ja'bil i Dios pejtyile txukityä k'añ, tsi txokotyilel iyalobil txa'an imajtyañ txa'an iñusüntyel mulil. Jesucristo tsa atximi txa'añety. Jiñi jach tsa atxa'tx'ojyi. Tyi yuxp'elek'iñ txebö tsa atximi tsi ityaja iyorölel jiñi ñumeñucbö iña'tyentyel tyi pejtyilel jiñi ujtyembö. Jesús tsa atxa'tx'ojyi. Txebö tsi iyilapa'añemil, yik'ot ikuxtyilel, txebö tsa atximi, txebö tsa atxa'tx'ojyi, tsi yük'ütyitsictyel txa'an iyalobilüch Dios, xkoltyayajüch itxa'añ wiñicob x-ixikob. Jesucristo kuxul wile, yom ochel tyi apusik'al, txa'an mi iñusübeñety amul, txa'an mi iyük'eñety ip'ütyilel, txa'an kabül ma'tya akuxtyilel. Ubibeny ity'añ. La'bäñoñ pejtyilet lawoliyetböla tyi wokol e'tyel, albö la'kutx. Joñoñ mi kük'eñet la la'k'aj la'wo. Joñoñ ibijleloñ, isumleloñ, ikuxtyileloñ. Mä'añic mach mi k'otyel ba'anctyat, jiñi jach ambö tyi cuenta. Jiñi Biblia mi iyül pejtyile lonla tsa laktxale mulil, ñajty'añola tyi ityojle Dios, xkoltyayaj laktxa'añ. Txeja'el mi iyül, ityojol mulil jiñüch txümel, pero lakmajtyañ tx'oyolbö tyi Dios jiñüch lajkuxtyilel, jiñüch lajkuxtyilel mach ba'añic mi jilel tyi lakyum Cristo Jesús. Txebö tsa atximi Jesús tsi ityojbeyety amul, jiñi txa'añ wile txajpöbil txa'an mi yochel tyi apusik'al. Jesús mi iyül: Joñoñ wajaloñ tyi ityi otyot, mi añ majki mi ijambeñoñ ityi otyot mi kajkochel ba'añ. Txa'an mi melel akümbeny ik'uxbia yik'ot iñusübentyel amul, txa'an ma'tya akuxtyilel mach ba'añic mi jilel. Yom añop Jesús txe bajche imajtyañ Dios txa'an mulil. Pöye ochel tyi apusik'al, xuk'ulet yom, mi txe'ch awo mi mejlel amel oración tyi axuk'tyilel. Jesucristo mi ka iyochel tyi atyojlel. Jiñüch bajche yom amel oración. Joñoñ mi kñaxa'al: Kyum Jesús, wokolix awülüch txa'an tsa atximiyet tyi cruz txa'an kmul, mi kjambeñet kpusik'al. Ochen kyum txe bajche xkoltyayaj ktxa'añ. Txün k'eleyoñ tyi pejtyilel ora. Meleyoñ txe bajche awo mi kajñel. Amén. Mi ili oración tsi iñijkübeyet apusik'al, meleja'el yabäñet txe mi ktxa'al majlel tyi k'untye k'untye. Kyum Jesús, wokolix awülü txa'an tsa atximiyet tyi cruz txa'an kmul. Mi kjambeñet kpusik'al. Ochen kyum txe bajche xkoltyayaj ktxa'añ. Txün k'eleyoñ tyi pejtyilel ora. Meleyoñ txe bajche awo mi kajñel. Amén. Wile tsa ix amele oración. Jiñi xuk'ulbö oración lajalüch bajche ipüyol ochel Jesucristo tyi lakpusik'al. Mach yomix ma'mel apusik'al. Ñopo txa'an tsa ix ochi tyi atyojlel txe bajche tsa ak'ajtyibe. Txeja'el ñusübilix amul. Iyalobiletix Dios. Añix akuxtyilel mach ba'añic mi ijilel. Mi awom aküny ombö akuxtyilel mubö ka iyük'eñet Jesús, txalenty'añ yik'ot tyi jujunp'el k'iñ tyi oración. Küñü jiñi weny utz'atyaxbö wün ya'tyibilbö itxa'añ txa'añet. Txün k'ele itz'ijbojel. Yom atzajkañ jiñi wolibö iñopob ik'uxbin Dios, yik'ot xuk'ulbö mi itzajkañob. Txün ya'tyañ jiñi xuk'ulbö albilbö ity'añ lakyum. Jesús miyöl: Ma añik mi kajköyetla. Añon kik'otyetla k'ölöl tyi ijil ebal pañimil.